ueto e jurnaisto engajat, comparat deòs qu queiá a l’Aamericà Walt Whitman, Auguste Forès demòro estreit oment ligat a l Lauraura guè, saè natalo omnipresento dins sus escrits. Nascut en 1846 a Castelltel Laudari, furès un cool laboro pla duro aòrzos journalnals locals, aban de produir dobros mai personalos. Trairàs un inspirau dins un país e sa lengo mai ralo. À 21 ans, à Vreb publié publique une de poésie qui son poème « Le lion » à Victor Hugo. La superstar de la littérature française l'encourage au père Aquiles Je lis ces beaux vers, le lion. Poète, je salue votre noble esprit. » Mais c'est un rencontre avec le carcassounais Achille Myr qui marque pour Fourens une virade décisive. Autour engagé, républica, fédéraliste et anticlérical, Aderis Salaro al Felibrice e creo de costo al couple Ricard, uno branco nubelo del mubement, lo Felibrige rucce e un orebisto, l’Almanach de la Lauzeto, tribuno de sas ideos. Saquito mort, testimonio de sun engajuument politic. Ent enterat premiègun l’rite catlic, e sezuat pei enterat un c copp de mai, aqui, segun so que bullò,’ liat fascio a l’rien, al sementeri de Castelnaudari, Cantural de Laura Guès atal. Lupot ku contemplapla in caro.